Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun tun tơpi kăp čăp kơ sihat mơ̆n. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Đai sa, gai tơmơ mai sui yơh, tăk hiên yơh, năn tê čăp đam kăm mi thi tê hơbăng nao. Lŏ nao, lơkâo mơao tal ong ong mai mai mĭ wa tian pưng sơpat hăn tây. Gai kông lŏ tui đan tơpi gai, đa sa ka ră rơul seva ngă gai kăm mi thi rơbah gai ni. Ră rơul tui năn, sehingga sui hăn tơ̆ mông ni yơh. Insya Allah, tetapi pini tê hâu seva mê wơ̆ yơh, năn tê čăp đam kăm mi thi tê hơbăng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Ong ong mai mai mĭ wa tian pưng sơpat hăn tây tơpi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Maka majlis tơkăp tơkăn rơbah wĭt tơka ôbrô kơpi Islam hâu wơl tơlăp mê tơm ong ong mai mai mĭ wa tian pưng sơpat hăn tây wơ̆. Hơbăng tơkai kông majlis tơkăp tơkăn tơkai ti tơlam malam ni. Mơta tun tun đa či wiek kơmĭn tơkai tua gang ñu năn yơh, Fadilatus Syekh Ad-Doktor Abdul Halim bin Muhammad Ali dan Fadilatul Ustaz Yusuf bin Tayyib kông kăt akan hi ngă kăp tơkăp tơkăn tơ ti tơlam majlis pă malam ni. Majlis pă malam ni pô mơ̆ ha sa čơmnong čơng hao ha sa tơkai. Kông majlis iâu boh lai ha sa čơmnong čơng ni, ha sa maudu ni, ñu phat hăk sơmkhăn, kông majlis yao tê pô mai, ơntŏ ngă kăp pơhă tơkăp, pơhă tơkăn, maka maudu atau čơmnong čơng majlis pă malam ni ñu năn yơh huquq al-walidaini fil Qur'anil Karim. Hă hă tua gang mê mư kông Allah Subhanahu wa Ta'ala mơjai i khan tal tơkai tơpi kâo ti tơlam Qur'an. Ta hă mê mư năn mê ti ngŏ tơkai tơpi kâo đa či anư̆ čô ni. Hă hă kĕ mơnơ̆ng. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭm jai i khan tal kơ tơkai ti tơlam Qur'an, dan jơnăn gai ti tơlam sunnah Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maudu ni, ong ong mai mai mĭ wa tian pưng sơpat hăn tây tơpi, akan hi hâu măt mơ̆ng tun tun nai či wiek kơmĭn rơbah tơkai, ñu năn yơh Fadilatus Syekh Doktor Abdul Halim bin Muhammad Ali dan Fadilatul Ustaz Yusuf bin Tayyib. Ong ong mai mai mĭ wa tian pưng sơpat hăn tây tơpi kông lô hormat. Sơpĕ pĕ ñu ôkơma Islam, ñu yơh či ôkơma kông kơnŏp sempurna. Ôkơma Islam kông tơkai tŏ păn ni, ñu yơh či ôkơma kông kơnŏp sempurna. Hăng kĕ sum tơkai găn jai lĕ ôkơma Islam kông tơkai tŏ păn ni, ñu či ôkơma kông kơnŏp sempurna. Kơyua ôkơma Islam ni či ôkơma kông Allah Subhanahu wa Ta'ala trun mai. Kơyua ôkơma Islam ñu či ôkơma Allah. Kơyua ôkơma Islam ñu či ôkơma kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha bơi tơkai tơpi kâo năn păn tui ñu. Yua năn yơh sum tơkai găn jai đai ôkơma Islam kông tơkai tŏ păn ni ñu či ôkơma kông kơnŏp sempurna. Dan ôkơma Islam ñu yơh či ôkơma kông să săm gơl pĭ gơl zaman. Hŏ kăn či ôkơma kông ñu să săm đơ ta dŏ ti zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam năn ôh. Tetapi ñu či ôkơma kông să săm gơl pĭ, gơl pêl, dan gơl zaman. Ôkơma Islam, Ñu yơh či ôk kơma kŏng mơ̆ trao gel gel čgông nai pgŭ hơtiu rơoh tơrai. Makna ñu khŏp čgông nai čiwăt ruah nao rơoh mơnuih ni kơ Islam mơ̆ trao gel čgông. Čgông lai kơ Islam mơ̆ trao rai. Pnai ka ka ngir sơngkôm, pnai ka ibadat, pnai ka muamalah, pnai ka gaulan, dan pnai krai krai krai. Islam săt tơ mơ̆ trao gel gel čgông hơbĭ. Hŏng ti hâo lui hăng sa čgông lai ôh, bơlian kăn ta Islam hâo mơ̆ trao nao ti ngŏ ñu. Yua anăn pă mlam kông lô barakat, pă mlam kông lô hormat ni. Majlis ta kâo ta kăn pô mơ̆ ta ha sa čgông mơ̆n. Ôtô mơ̆ mai ngă kap ta kâo ta kăn pă mlam ni. Ha sa čgông anăn ñu anăn yơh. Ta hă mĕ mơ̆. Hă tua rang mĕ mơ̆. Hơkĕ nơ̆ng mai ti ngŏ tơrai đai či anư̆ čô. Ta Islam mơ̆ trao hơkĕ nơ̆ng nao ti ngŏ hă tua rang mĕ mơ̆ ti tơlam, nah, ti tơlam agama Islam. Ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, hâo wasiat, hâo kai pơyua hơkĕ nơ̆ng ta tơrai tơpĭ kâo mơ̆ng hă tua rang mĕ mơ̆ ti tơlam Quran. Nabi tơrai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo mơyai khan kai pơyua wasiat ta tơrai hơkĕ nơ̆ng mơ̆ng hă tua rang mĕ mơ̆. Ta ngă sem hŏng tua rang mĕ mơ̆. Pơtrơh hă tua rang mĕ mơ̆ ni. Ñu đong tơpĕ mai pơngô pô hơkĕ nơ̆ng. Maka ni yơh, hơkĕ kông ong ong mai mai mĭ wa tian pưn sabat hăng tai tŏng pih. Akan hĭ hormat ñu tơ ti tơlam majlis ta kâo ta kăn pă mlam ni. Lŏn lơkâo pô mơ̆ ta ha sa ayat Quran mơ̆n. Mơ̆ ta ayat Quran lô pĕ pĕ ti tơlam Quran. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơjai khan ta tơrai tơpĭ kâo đai či anư̆ čô, pơrai pơtrơh hă tua rang mĕ mơ̆. Mơ̆ ta ayat Quran lô pĕ pĕ. Maka rasa pĕ wili rơbah tơrai hâo kơmnăt. Lŏ đah mơ̆ mai kơ sui nai yơh. Maka lŏn lơkâo pô mơ̆ ta ha sa ayat mơ̆n ti tơlam Quran. Ti tơlam surah Al-Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo mơjai khan tal kơ tơrai mơ̆ng hă tua rang mĕ mơ̆ anăn mai ti ngŏ tơrai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman lai, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Tian pô hơ wơ hơi Muhammad. Hâo pơdai hơ. "ألا تعبدوا إلا إياه." Sơpĕ pĕ čuai yơh tơpĭ hơ kŭk kâo ngă amal ibadat mơlian kăn đơ ta nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وبالوالدين إحسانا." Tian hŏng tua rang mĕ mơ̆ anăn. Jao ta ngă sem nao pă kăn. Tơ iŏk ti tơlam awal ayat ni. Hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdai tơrai ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala blŏ. Đai či tu čơwan đŏk ƀong. Awal rang pơpih kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjơ̆ng manusia ni mai. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjơ̆ng manusia ni mai. Kôl mơnong čơpong rang pơpih ñu anăn yơh ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơ iŏk ti tơlam awal ayat ni. Hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdai tơrai ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala blŏ. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdai tơrai ngă sem nao pă tua rang mĕ mơ̆ ta hơpăng. Makna ñu ka ngă sem nao pă tua rang mĕ mơ̆ ni či gơ̆ng kông sŏng khăn, či gơ̆ng kông prŏng pĕ pĕ. Yah lĕ hŏ sơmkhăn ôh, yah lĕ hŏ puang ôh, tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ mjai ñu ôh, hŏ čĕ ñu ôh, hơtai mơngă amal ibadat lŏ mai. Tetapi đai sa ñu sơmkhăn, tetapi đai sa ñu phŏt phŏt puang, yua anŭn yơh samơ̆ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ ñu hơtai mơ̆ng mjai mơ̆ng gơ̆ ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đai sa pê wili rơbah tơgai, hŏ kơmnăt, maka lŏn, tê dua sơmnuă, lĕ kâo, sua Natal, tun tun, wia kơmăn, rơbah tơgai. Tal, tun tun wia kơmăn rơbah tơgai. Kŏng, sơmnuă ti sa lŏn lĕ kâo sua tal, tun Yusuf. Agăp tun Yusuf tơ̆ng ngă kap ta kâo, ta kăn, ta hĕ tua răng bĕ mưh. Kŏng Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ mjai ih khan anŭn, hơget nưng, maka lĕ kâo, tun Yusuf, čô ruôm ƀŏ srai ngă ka rơmlơ̆k, falyatafaddal mashkur. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ti awal tơpih, lĕ kâo syukur ôn tơpŭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtuh atâo pơai pê wili tui tŭng pi kâo, kŏng lu lu berkat ti mlam ni, hŏ wơl mơtam kâo hơbăng tơkai ti kam bithi, tai kâo tai kăn tui tŭng pi kâo. Ten lŏn lĕ kâo ôn tơpŭ nao pơ răng kŏng sơmrăp sơmrul kam bithi ti mlam ni kơ Ustaz Hasan Saleh, ten ôn tơpŭ nao pơ Ustaz Abdul Halim, ten ôn tơpŭ nao pơ mi wa tê sai muslimin ten muslimat tŭng pih kŏng kơmpŭng tê tŏ tui đan ti mlam ni. Yua anŭn dŏ lĕ kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơai Allah Subhanahu wa Ta'ala mơak ampon, pơai mĕ mưh tui tŭng pi kâo, ten yua anŭn gai anŭn gơnam, pă mĕ mưh tui tŭng pi kâo, ten pơai mĕ mưh tui tŭng pi kâo, tơmơi ti tơlam syurga Al-Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Yua anŭn, insya Allah, lŏn mlam ni akan pơtai kâo pơtai kăn hơthăn asă. Kŏng yua kơ sơmnuă Ustaz Hasan kŏt čŏt sua pă lŏn ni kơ hơget mơnưng. Kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čai pơtô khan tui tŭng pi kâo, kơ ngă sem nao pă mĕ mưh anŭn. Yua anŭn tui iâu laĭ, yua kơ Ustaz Hasan Saleh kŏn hŏ pŏk hơsă yơh Quran kơnai anŭn. Lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai tơkai, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơwajib ti ngŏ tơkai tŭng pi kâo. Hơtai mơ̆ng ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkăm hŏng pŭ ngă sem nao pă tua răng mĕ mưh. Yua anŭn pŭ ngă sem nao pă tua răng mĕ mưh kơ či kơtăp pơkĕč pă tơkai tŭng pi kâo. Yua anŭn gai, yua kơ kơtăp pơkĕč atâo pơrintah, pơrintah găl găl ibadat kai anŭn gai. Ten ñu či pŭ qurbah, pŭ čĕ gŭp nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua ñu či pŭ ridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ti tơlam dunia, tơlâo mơ̆ng gai akhirat. Yua anŭn insya Allah tui ti mlam ni pơai mai păng tŭng pi kâo laĭ hơget mơnưng. Kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiat kai pơyua pă tơkai tŭng pi kâo, pă umat kăt mơ̆ng pŭ ngă sem nao pă mĕ mưh anŭn. Yua anŭn pŭ ngă sem nao pă mĕ mưh, hŏ kăn đơ ta tŏ tiu ôh. Tui ngă sem nao pă mĕ mưh, pêl phong kăt tua răng tŏ tiu. Tui ngă sem nao pă mĕ mưh, Pêl phŏng kăt tai nao plôh. Drai ngă siam nao pă mĕ ƀư, walaupun mĕ ƀư drai anăn hŏ kăn Islam ôh kđeh. Yua anăn drai tŭng pih kăo mĕ păng. Lĕ hơkĕ mnưng mơ̆ng wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pă drai tŭng pih kăo. Pŭ ngă siam nao pă mĕ ƀư ti pêl phŏng kăt tŏ giăng tŏ tiu anăn. Mơta ha sa hadis kŏng Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kŏn hŏ su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lač, "Ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala?" Yua anăn Abdullah bin Mas'ud kŏn hŏ su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lač, amal kĕ mnưng kŏng terlebih gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ jawab nao pă Abdullah bin Mas'ud wơ̆ lač, "As-salatu li waqtiha." Kơ lač, amal kŏng terlebih siam, kĕn ten terlebih gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, ñu anăn sembahyang ti djao pêl waktu ñu. Ten kŏn hŏ su lač kĕ, faqultu summa ayyun? Qala summa birrul walidain. Kŏn su kĕ lač, kai mơ̆ng anăn kĕ, hơtai mai kĕ kĕ. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ jawab lač, ngă siam nao pă tŏ giăng mĕ ƀư. Ten kŏn hŏ su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kĕ, summa qultu, summa ayyun? Qala al-jihadu fi sabilillahi azza wa jal. Yua anăn kŏn su kĕ hơtai mai hơkĕ kĕ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ jawab lač, hơtai mai kơ ngă jihad ti tơlam jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn Abdullah bin Mas'ud kŏn hŏ mjai lač, "Walau istazadtuhu lazadani." Kơ lač, walaupun lăn su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam them kĕ, kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan pơthem ti ngŏ sum ruă lăn kĕ. Yua anăn ti tơlam hadis ni kơ găng tafsir lač, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn teng tơ jawab. Mana lač kŏn iâu hal, kŏn iâu sơthan-phiêp mnuih anăn. Apil lač sa ôgang anăn ñu sâu sembahyang djao pêl wơlia, djao waktu ôh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lač, amal kŏng terlebih siam anăn kơ sembahyang djao pêl wơlia, djao waktu ñu. Ten apil lač sa ôgang anăn ñu hŏ sâu ngă siam nao pă mĕ ƀư ôh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab nao pă ôgang anăn lač, kơ amal kŏng spăt phŏt gơnam, terlebih gơnam pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn kơ pŭ ngă siam nao pă mĕ ƀư. Ten yua anăn gai, pŭ ngă siam nao pă mĕ ƀư kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn pơpŏng, mana ñu lač, tơ iâu lač jihad ti tơlam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơ lač amal kŏng terlebih siam. Kơ pơntai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn pơtrơh. Kŏn pơtrơh mơ̆ng pŭ ngă siam nao pă mĕ ƀư jing jihad ti tơlam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala nao kĕ. Yua kơ ti mơta hadis ha sa kŏng sa ôgang lơkai anăn ngăn Jahimah. Kŏn su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lač, "Wahai Rasulullah, ya Rasulullah, aradtu an aghzuwa wa qad ji'tu astashiruka." Kơ lač, lăn khăn pĕ nao ngă jihad. Kơ pơntai lăn khăn đô̆ musyawarat, đô̆ yơbăl mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn ti pêl anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ su nao pă sa ôgang lơkai anăn lač, "Hal laka min ummin?" Adakah hơ hŏ mĕ atâo ôh? Yua anăn sa ôgang lơkai anăn čơlai lač, "Na'am, pĕ yơh, hŏ." Tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ khan nao pă sa ôgang lơkai anăn lač, "Falzimha fa innal jannata tahta rijlaiha. Subhanallah. Masya Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơt pơtrơh pŭ ngă sem nao pă mĕ ƀư anăn jing pŭ ngă jihad ti tơlam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala nao gai. Ten yua anăn gai mơta kisah ha sa. Kong mơta riwayat ñu ti tơlam kitab Al-Bukhari, kisah kong teh. Yua anăn lăn jai makna ñu ti tơlam kisah ni. Gai ha sa anăn mơta klao gang. Klao gang lơkai anăn ñu kơbă nao glai čơ̆. Ti pêl đa jan khăng kơ jă kâo jă kăn čŏ nao lŏm gơ̆ iâu lĕ čơlong Phnom, lŏm phông čơ̆ anăn. Ti pêl lĕ phông ñu čŏ lŏm anăn ploh, hơtai mai ngă pai pô pơtao anăn ñu băt lơbĭ čŏ anăn. Ngă pai klao gang anăn kơ tơpĕ hô tuh ôh. Ti pêl anăn ploh sa gang lơkai anăn ñu snăng ƀôh. Ñu snăng ƀôh mơ̆ng amal kong sem. Kong ñu khăn đŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puai Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng, puai Allah Subhanahu wa Ta'ala rơmđoh phông ñu mơ̆ng phông čơ̆, đăm ơi tơpĕ mơ̆ng anăn. Yua anăn ti pêl anăn sa gang lơkai anăn kơ hŭm jai khan lĕ. Ti pêl đal, makna ñu lĕ, pêl anăn kơ kơt hâu iâu klang mĕ mư kơt. Găl gai kong kơt khăn mĕ sang wơ̆ kơ kơt mư ea tơsao. Kong hâu anăn kơ mư nao puai mĕ mư kơt tơlao mơ̆ng nư kơt, tơlao mơ̆ng tiŭ kơt. Makna lĕ kơt ea tơsao mai, kơ kơt hŏ đel puai hai ha gang ti tơlam kru sa kơt njŭm ôh, tơlao mơ̆ng mĕ mư kơt anăn. Kơ pơntai gai ha sa. Gai ha sa anăn kơ mơta pơnha kơ ñă puai kơt anăn sôi tơmôi. Hô, nao ta sang, pêl kơt ea tơsao ploh, nao ta sang srăp ta, ƀôh mĕ mư dua gang anăn đih wai thơt. Yua anăn sa gang lơkai anăn kơ čang, tŏ čang mĕ mư đih wai anăn hô gin iâu mĕ mư pĕ tơkô̆ mñŭm ea tơsao ôh. Walaupun nư kơt anăn nao pă mñŭm, kơ kơt hô puai mñŭm ôh gai. Kơ yua kơt lĕ hô hai ha gang ai mñŭm ea tơsao ni tơlao mĕ mư kơt ôh. Yua anăn kơt čang, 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 ƀĕ tai tal kôn 10. Mĕ mư kơt kơ hô tơkô̆ mơ̆ng đih, kơt kơ puai ea tơsao nao pă mĕ mư kơt mñŭm. Yua anăn ti tơlam kisah ni kơ pơnjĕ mơ̆ng pŭ ngă sem nao pă mĕ mư kơt. Ten, makna ñu lĕ kơt mư mĕ mư, dua gang mĕ mư kơt anăn kơ prŏng jing gang kai tŏng pih. Walaupun nư kơt, walaupun tiŭ kơt. Yua anăn ni yơh jing amal saleh. Ti pêl anăn kơt hô đŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng amal ni. Kơt hô đŏ lĕ, wơhơi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ amal ni lăn ngă hŏng khăn hô pahla Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puai wai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơh. Pơh lơbĭ kong pô pơtao ƀăng phông čơ̆ ni puai lăn hai. Yua anăn ti pêl đa kơt pŏk tơngăn đŏ dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ploh, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ pơh puai ƀôh ê gai ha sa. Yua anăn sơrăp sĕch kơđai nao lĕ pŭ ngă sem nao pă mĕ mư kơ ñu ai tŏng trai mơ̆ng hơtŭm hơtŭm pla kong Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ mai pă trai tŏng pih kâo. Yua anăn puai wai trai tŏng pih kâo. Čuai wai čơnăn kâo, čơnăn kăn lĕ, gang ni djŏ kơ yang ngă sem mĕ mư ôh, puai kâo ngă tê, yua anăn trai djŏ ta, či yim khŏm pơ̆ng ngă ih pai lĕ. Ngă ñu sem nao pă mĕ mư trai, čuai wai čơnăn, tai trai, ai trai, hơten hơten trai. Kơ yua hai hai yơh kong ñu ngă sem mơ̆ng mĕ mư kơ ñu akan ƀôh lăt tơphal. Yua kơ ti dalam kisah ni kơnai gai. Yua anăn drei iêu gai lĕ, mơ̆ng pŭ ngă sem, pă mĕ mư hơtai mơ̆ng mơtai. Yua anăn lăn jai bloh yua kơnai lĕ, mĕ mư drei ngă sem, pil tŏ tiu sehing kơ ƀeh tam tai, kơ pŭ ngă sem, nao tŏ gang mĕ mư kơ hô kloh ôh. Yua anăn hơtai mơ̆ng mơtai yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda lĕ, "Idza matal insan, inqata'a anhu amaluhu illa min thalathin." Makna ñu lĕ, hơpin lĕ mnuih mơtai anăn kơ amal ñu kơ kloh djŏ. Melainkan tơ klâo mơ̆n. Ti sa ñu min sadaqatin jariyah. Mơ̆ng sadaqah. Sadaqah jariyah. Yua anăn amal ñu anăn tŏ hơpin lĕ ñu hŏ kĕ sadaqah. Ngă kĕ, ngă kă, hơtai mơ̆ng mơtai anăn kơ amal ñu anăn tŏ tiu anăn yơh. Au ilmin yuntafa'u bihi. Yua anăn hơpin lĕ gang anăn ñu mkŭ ilmu. Bloh anăn ñu ptô gang kai mơ̆ng ilmu kông djao tui Quran, ten sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơ ilmu anăn yơh brei manfaat pă ñu, hơtai mơ̆ng ñu mơtai. Au waladin salih yad'u lahu. Lơpĭ ni yơh. Kông drei ngă sem nao pă mĕ mư, tŏ gang mĕ mư drei hơtai mơ̆ng mơtai nao. Kơ pŭ dua drei. Pŭ dua drei nao brei mĕ mư drei. Yua kơ drei dua lĕ, "Allahummaghfir li walidayya warhamhuma kama rabbayana saghira." Yua anăn pŭ dua ni, kơ či pŭ ngă sem nao pă mĕ mư drei hơtai mơ̆ng mơtai. Ten yua anăn gai, mơ̆ng hadih hasa tơkĕ kông riwayat ñu Abdullah bin Umar. Kŏt hŏ lĕ, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna min abarril birri silatur rajuli ahla wuddi abihi ba'da an yuwalliya." Yua anăn pŭ ngă sem nao pă tŏ gang mĕ mư hơtai mơ̆ng mơtai. Kơ hơpin lĕ drei ngă sem nao pă sa gang lĕ kông mĕ mư drei anăn gơnam. Pil lĕ tŏ tiu anăn. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kha lĕ spĕ pă yơh mơ̆ng pŭ sem, makna terlebih sem. Anăn kơ sa gang lơkai anăn kơ ñu brei, ñu pơgăm silaturrahim hŏng ahli ayah ñu, ayah kông ñu gơnam anăn. Makna ñu lĕ mơ̆ng sahabat ayah ñu anăn, mơ̆ng gang gang kông ayah ñu anăn, čĕt snăt ti dalam dunia, tlao mơ̆ng mơtai anăn. Yua anăn hadih ni kơ riwayat ñu Imam Muslim. Ten yua anăn gai mơ̆ng ngă sem nao pă mĕ mư. Walaupun mĕ mư ñu anăn hŏ kăn Islam ôh kơđeh. Hŏ kăn ta lĕ ngă sem nao pă tŏ gang mĕ mư ta Islam ôh, walaupun Islam ôh kơđeh. Mĕ mư drei kăn Islam ôh kơđeh, kơ drei djă drei ngă sem nao pă tŏ gang mĕ mư gai, yua kơ pơdet dalam hadih sa kông riwayat ñu Asma bintu Abi Bakrin radhiyallahu anha qalat, "Qadimat alayya ummi, wa hiya mushrikatun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, qultu, hiya raghibatun, afa asilu ummi? Qala, na'am, sili ummaki." Yua anăn ti dalam hadih ni Asma, nư Abu Bakar radhiyallahu anha, kŏt hŏ khan lĕ, mĕ kŏt hŏ mĕ tŏh kŏt. Yua anăn mĕ kŏt pê anăn hŏ kăn Islam ôh, či musyrikah. Mĕ Asma bintu Abu Bakar kơ ngăn Qutailah bintu Abdul Uzza. Yua anăn pil anăn kŏt hŏ mĕ tŏh Aisyah radhiyallahu anha. Yua anăn Aisyah radhiyallahu anha tŏh Asma nư Abu Bakar radhiyallahu anha. Tipe nan Asma bin nư Abu Bakar kơ hâu sua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lai. Mĕ lăn năng kơ kŏt khăn mă tơm lăn. Atam ta syarah ti dalam hadis lai khăn bue hadis lăn. Rư kơ kŏt khăn kĕ, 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 kĕ. Yua anăn kŏt sua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lai. Afa asilu ummi. Ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam brei lăn pơgăm tơlơi rahim hŏng mĕ lăn atâo ôh. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâu jawab ƀu lai, na'am, sili ummaki. Nabi lai, brei hơ pơgăm tơlơi rahim hŏng mĕ hơ nao. Yua anăn hadis tŏng pih ni kơ hâu mơnčĕ atâo khan drei tŏng pih kâo lai mơ̆ng ƀu čăm ƀač atâo kơtăp pơkăč atâo pơrintah tŏng pih kâo djŏ tơ ngă sem hŏng dŏ giăng mĕ mư drei. Ngă sem bêl phŏng kăt tŏ tiu, bêl phŏng kăt tai, ngă sem hŏng sah băt, soh băt phŏng kăt, ten ngă sem hŏng mĕ mư drei, walaupun mĕ mư drei anăn kăn agang Islam ôh kơđai. Yua anăn hơpin lai hai hai yơh. Kông ngă, ñu ngă sem dŏ giăng hŏng mĕ mư. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei ñu dŏ ti dalam dunia ni snang snea. Allah Subhanahu wa Ta'ala brei đăm năng sơbai suka ñu ti dalam dunia ten gai akhirat. Yua anăn gai ƀu ngă sem hŏng mĕ mư ñu jia sơbăp pe nă tuah tơčŏ syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn harap lai ni jia hơkĕ kông lăn pô hasăn asă pipi ti mlam ni. Hâu kơnŏp hŏng pơpơnôi kông drei mơjai mơ̆ng ƀu ngă sem nao pă mĕ mư ôh. Kơ yua ñu lô. Kơ yua pih ôh. Mơdê hadis kông lô lô kông khan kông čai pơtô kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiat pă drei tŏng pih kâo, kai pơyua pă drei tŏng pih kâo, pơđai ngă sem ti ngŏ dŏ giăng mĕ mư. Yua anăn harap lai, ni jia mơnưng mơnưng mơ̆ng hadis kông lăn rơmlơk, ten nasihat nao pă gŭp ai lăn, ten nao pă mi wa tes ai, ten muslimin, ten muslimat tŏng pih ti mlam ni, yua anăn lăn lakao pơčŏp ten pơkŭl tu nati brei ustaz ustaz kŏt mơjai mơ̆ng gơ̆ng ni kĕ, insya Allah, yua anăn drei akan tơm kâo wĕ kĕ, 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 wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Lakao ôt ôt tal Tun Yusuf bin Tayyib kông hâu ngă kap ta kap ta kăn, ten pô mư̆ hadis hadis Nabi, ten pô mư̆ kisah kisah kông hâu mơjai ti dalam hadis Nabi, mơ̆ng gơ̆ng ngă sem nao tal dŏ giăng mĕ mư. Tui hơkĕ kông Tun Yusuf hâu pô mĕ, ti pô lai. Ka ngă sem nao pă dŏ giăng mĕ mư ni, hâu kăn đơ ta bêl mơ̆ng kăt tŏ tiu anăn ôh. Mơ̆ng bêl kông kăt tŏ tiu kơ djŏ ta ngă sem nao pă dŏ giăng kăt. Ti bêl kông kăt wafat lŏ, kơ drei djŏ mơntô ka ngă sem nao pă dŏ giăng kơ drei. Yua lĕ yơh, ti dalam hadis kông Tun Yusuf hâu pô mư̆ mĕ kơm nai. Yua lĕ yơh, ti khăt jơ̆ng jia anư̆ saleh. Hơtai mơ̆ng dŏ giăng mĕ mư rơbŏh drei kăt hâu wafat nao yơh. Plŏ nao ti khăt jơ̆ng jia anư̆ saleh, maka khăt yơh brei drei lakao dua đŏ mơ̆ng Allah brei maaf ampun dosa brei kơ kăt. Hơpin lai drei dua brei dŏ giăng mĕ mư drei, hơtai mơ̆ng kăt wafat lŏ, maka lăm hadis Nabi, hâu pơčeh, hâu pơčơbai lĕ drei akan jơ̆ng jia anư̆ saleh. Ƀôh lĕ ka ngă sem nao pă dŏ giăng mĕ mư ni, hâu kăn jia gơ̆ng sunat ôh. Nă ka ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ ni kăn či gơ̆ng sunat o. Bahkan ka ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ ni ñu či gơ̆ng wajib. Lŏ nao ka ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ ni gai. Nă, ai ngă bơrai Allah Subhanahu wa Ta'ala sŏk blea kông pô pơtŭn mă hâu tơ iâu, pơtŭn klâo gơ̆ kông kal lăm khŭp čă nă. Nă. Ti pel kông kăt kal lăm khŭp čă nă nă. Kăt hâu pơthâo pơthea nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơi Allah, kâo ni ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ rơbah kâo. Nă, kơyua hơ ikhlas nă pă hơ, maka hŏng sebab gơ̆ ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ nă. Allah Subhanahu wa Ta'ala kơpă khŭp čă nă bơrai mơnuih klâo gơ̆ tơbiă mă bơ̆ hâu. Nă, bơhơi, hơtian tơpi kâo, tŏng lŏn, tŏng hơtian tơpi kâo, kông lŭ bŭng tơpăng, lăm niêm tơgai tơpi kâo, đai či anŭ čô, tơgai čĕ kâo sua, gŭm ê, tơgai iâu nă ta, tơgai hâu ngă siam, akĕ nơ̆ng yơh, dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai. Nă, sehingga pô ih nă, lĕ kĕ tong, lĕ kĕ tong tal dua gă bi mơ̆. Pô ih lĕ kŭm hŏk nă. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ham nă tơjă. Čoh tơbrŏm tal tong dua gă bi mơ̆ kĕ. Čoh tơbrŏm tŏ ngă tơgah ka, bơrai kăt hina tai tŏng gai tŏng mlam nă kĕ, sua lĕ ñu tuh sa, pơgŏng tuh lai. Nă. Yua anŭn yơh ka ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ ni. Hâu kăn mem jai hăm lăm, lŏ nao hăm mông ni pô pih ôh. Kơyua gơ̆ng gao ñu dŏng pih bai. Nă. Kơyua kĕ, kơyua hă bi mơ̆ ni ñu pơgŏng. Kơyua tơnă să bi mơ̆ ni ñu pơgŏng. Yua anŭn yơh sum tơgai, hâu ai jai đơ ta sơmnuôn hăm mông, hăm ta sơmnuôn ta hăm lăm ni pô pih ôh. Nă. Oleh yua anŭn, tơgai sua gŭm tơgai eng iâu tơpi kâo, lĕ tơgai hâu ngă siam akĕ nơ̆ng yơh čĕ dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai. Smôm tơgai bi mơ̆ tơgai nơ̆ng tơtiu, tơgai bi mơ̆ tơgai nă hâu wafat blah yơh. Yua lĕ bi mơ̆ tơgai wafat blah yơh. Ta tơgai đang ngă siam akĕ nơ̆ng, nă pă dua gă kăt. Ta tơgai đang pô tơngăn lakâo dua nă pă Allah. Dŏ bơrai Allah Subhanahu wa Ta'ala nă maaf dosa bơrai dua gă bi mơ̆ tơgai bai. Ta tơgai đang ngă sedekah bơrai dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai gai ôh. Ta tơgai đang ngă pahna bơrai dua gă bi mơ̆ tơgai gai ôh. Sơmnuôn tơpi ni, lăm niêm tơpi kâo, tơgai đai či nơ̆ng, kơyua ta sua mĕ pă gŭm tơgai, kam kam, yah lĕ yơh tơgai tŏ ta hŏ bi mơ̆ tơgai, yah lĕ yơh tơgai tŏ gơnam dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai, lŏ nao kăt wafat, nao blah yơh, ka kăt yơh pơtô ka ngă siam rơbah tơgai, nă pă dua gă kăn, hŏng pơlô lô ngă ka lakâo dua nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dŏ bơrai, dŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bơrai kubur rơbah kăt nă lơnư, dŏ bơrai kubur rơbah kăt nă hâu cahya, nă dŏ bơrai Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf dosa bơrai kơ kăn, dŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bơrai tơtul mơ̆ găl găl amal ibadat kông kăt hâu ngă, ti bê kông kăt hơdip dŏ tơdia. Dŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bơrai kăt hâu tơmâo syurga ti plai akhirat. Tơdah gai gai nă gai, mơ̆ng amal am siam kông tơgai jao ngă nă pă dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai, kông kăt hâu wafat blah yơh. Maka sơmnuôn nă gai, ta ka ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ anŭn. Ñu hâu boh mơi hơkĭ mơnuih. Nă. Hăl ƀon, pahla, nă kông gai ngă siam nă pă dua gă bi mơ̆ rơbah tơgai anŭn nă. Dŏng pĕ hâu mơi hơkĭ mơnuih boh dŏ ti tơlam, dŏ ti tơlam tŭn jia ni. Maka ni yơh či hơget kông djai akan ni hormat, ka ƀok srai rơbŏh Việt Minh rơbŏh djai, ñu anŭn yơh Fadilatul Syekh Ad-Doktor Abdul Hadi bin Muhammad Ali, kông kĕt akan ni ƀok srai lĕ, ka ngă sem nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ anŭn, nă, hâo pahla hơget mơnơ̆ng, hâo sem kơ hơget mơnơ̆ng ti pê kông djai, hơdip dŏ ti tơlăm dunia ni. Ƀu hơi agak-agak kông tŏ ngă sem pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆. Nă, mĕ djai čĕ kơ păng, yua đe ta djai tŏ khŏm ngă sem nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ ni, djai tơtuăl hâo phal hơget mơnơ̆ng, djai tơtuăl hâo pahla hơget mơnơ̆ng ti pê kông djai, hơdip dŏ ti tơlăm dunia ni. فليتفضل مشكورا يا دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tơlâo tơbiă abih, tơlơi syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah pơƀun pơ kơ tơlơi hâo tơm kâo pă mlam anai. Tơlơi mơnăn lĕ kâo syukur nao pơ ung tun Hasan, kông hŭp ƀai wơ̆t kơ lĕ hasit sră untuk share mơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng maklumat, mơ̆ng pŭ ngă sem kơ nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ tơlơi. Hă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆. Ngă sem nao tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆. Hă kăt anŭn yơh la yơh kông tun Hasan tun Yusuf hŭm biai. Tơm biai kâo hŭp abih ôh gai. Yơh la ha jĭwĭt tơlơi ha mô tơlơi khăn pơtưh hă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ tơlơi anŭn kâo ti hŭ ĕ kuasa tơlơi abih ôh gai. Tơploh nao hơget gai kơsăn ĕt tơpol boh fadilat kông tơ ngă sem hŏng tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ tơlơi anŭn, ñu hơget mai untuk gŭp tơlơi dŏ tơlăm dunia ni dan ti akhirat. Kơ yua lĕ hă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ anŭn phŏt phŏt prŏng. Ôh leh yua anŭn yơh. Kơ yua lĕ hă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ ni prŏng. Dŏ tơlăm Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaŏ tơlơi tŏng abih kâo. Či nư nư ni, lĕ kâo dua brơi kơ mă yah tơlơi, sơlơwi lơwi tơlơi dŏ tiu. Samơ̆ ta kăt dŏ tiu, ataupun kăt mơtai bloh. Allah pơđaŏ thŏng tơlơi tŏng abih kâo brơi dua nao pă. Allah brơi kơ, Allah nĭt nao mă yah tơlơi. Dŏ tơlăm dunia dan akhirat. قال تعالى: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Laĭ wơ̆t hơi, wơhơi Muhammad. Dua wơ̆t hơi. Laĭ wơhơi Allah. Gơnam hai wơ̆t nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ kâo. Yua kơ tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ kâo. Dŏ gơnam kâo, dŏ iĕ ba kâo, dŏ gong ba kâo, ti phin kâo dŏ sĭt. Đei sa hă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ tơlơi anai prŏng. Allah pơđaŏ phung tơlơi tŏng abih kâo. Pơđaŏ tơlơi dua brơi kơ phung kăt. Dua anai, Allah kăt mbiă dŏ tơlăm Quran anai, biă hrơi kiamat. Ti dua, yua kơ ung tun Hasan hơpŏ mơ̆ng anai la. Hơdai mơ̆ng Allah pơđaŏ pơtưh ibadat nao pă Allah, Allah pơđaŏ tơlơi brơi ngă sem nao tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu laĭ: Hai hai yơh. Ñu ngă ibadat nao pă Allah, tơploh nao ñu ti hŭ ngă sem nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ ñu ôh, maka ibadat ñu anŭn ti hŭ mă na ôh, ti hŭ ni ôh. Ibnu Abbas laĭ kơ hai hai yơh. Ñu sukut nao pă Allah, tơploh nao ñu ti hŭ sukut un tơpun nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ ñu ôh, maka pŭ sukut ñu anŭn Allah ti hŭ tun mơ̆ ôh. Ôh leh yua anŭn yơh, Allah pơđaŏ tơlơi ngă sem nao pă tŏ rơ̆ng mĕ mơ̆ tơlơi, hơdai mơ̆ng Allah pơđaŏ tơlơi ngă ibadat nao pă Allah. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah lač, Allah pơdai drai jui yơh bơ̆ kơ phung hơ ngă ibadat kơkâo, melainkan kơkâo nao pă Allah hơteng kŏt. Dan khĭn yơh bơ̆ kơ phung hơ ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ hơ. Yah lač yơh hơga mơ̆ng dua gang mĕ mơ hơ. Pin ñu tơha mai. Ataupun hơga mơ̆ng dua ñu tơha mai jui yơh hơ lač nao pă dua gang mĕ mơ hơ. Uf. Kalimah uf, kông tê lač, yua lač, utahŏ lač, mă yah tê đao tê nao ngă, ki sa sa, pro tê lač uf. Tê nao ngă, tơ nao mai tê yê mau sa mu mau. Ulama lač, kalimah kông phŏt phŏt kơ yah. Kalimah kông phŏt phŏt kơ yah jing gang. Yua lač, kalimah kông bih bih. Bih bih tu, bih bih yul. Kalimah kơ yah kông bih bih yul. Kalimah kơ yah kông bih bih yul. Anăn yơh kalimah uf. Anăn yơh kalimah kơ yah kông bih bih yul. Yah lač yơh mda kalimah lač kông kơ yah kông yul jing kalimah anei, tantu Allah đao kalimah kơ gai mơ̆ng kalimah anei. Ulama lač kơ yua lač kalimah uf anei kalimah kơ yah kông bih bih yul. Kalimah kông bih bih yul anei, Allah khă drai tŭ gai mya nao pă dua gang mĕ mơ drai jui. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Jui yơh hơ mya kơmhŏk, mya khăng săp, hŏng dua gang mĕ mơ hơ. Hơtai mơ̆ng nao Allah đao lač, وقل لهما قولا كريما. Lač wĕ hơ nao pă dua gang mĕ mơ hơ. Mya wĕ hơ nao pă dua gang mĕ mơ hơ. Hŏng boh pơnŭ kông muli. Boh pơnŭ kông bih bih siam. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Dan pơpi gup wĕ hơ ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ hơ. Dan khĭn yơh bơ̆ kơ hơ pơkăm kăm dua nao pă dua gang mĕ mơ hơ lač, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dua anei yơh kông Allah kŏt čĕ đăm Quran ƀiă rai kiamat Allah pơdai drai brei kơ kăm kăm. Dua anei brei kơ dua gang mĕ mơ drai. Drai ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ drai, hŏ kăn biă skŭn ôh. Yah lač gang ngă sem hŏng drai, drai ngă sem nao pă gang wơ̆t, anăn iâu biă skŭn. Tơtapi mă yah drai wơ̆t, hŏ kăn lĕ biă skŭn ôh. Ngă sem nao pă gang mĕ mơ drai anăn, hŏ kăn biă skŭn ôh. Bahkan anăn či sre ti ngŏ kol kui drai. Wajib ti ngŏ drai iâu ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ drai. Yah lĕ ngă ôh tơwă. Yah lĕ hai hai ngă drah kang dua gang mĕ mơ kâo ta tơwă hă rai. Oleh yua anăn ulama lač ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ, hŏ kăn biă skŭn sem brei kăt ôh. Tơtapi wajib ti ngŏ nư anăn yơh ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ. Mơnư mơ̆ hă kông phŏt phŏt prŏng, tơlao mơ̆ng lĕn mya, khan mơ̆ng eptipol, kơsăn, faidah, boh ngă sem hŏng gang dua gang mĕ mơ, nơ̆ng khan hă kông sem sehingga dŏ tơlam Sahih Muslim. Imam Muslim čĕ hă sa bab kông lač, bab تقديم بر الوالدين على التطوع بالصلاة وغيرها. Bab kông pơtơlao ngă sem dua gang mĕ mơ anăn. Ngă pơtơlao bŭ ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ anăn ti ngŏ ibadat sunat. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ drai anăn sem či ngă ibadat sunat. Imam Muslim lač. Tơbloh nao dua gang mĕ mơ drai anăn yơh kông mda hă drai ngă sem hŏng kăt. Ti hŏ hai hơgang kông hŏ hă brei kơ drai ngă sem yua kơ dua gang mĕ mơ drai ôh. Hadis Sahih Muslim, hadis Sahih Bukhari dan Muslim. Mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu lač: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. Mda hơgang lơkai sahabat mă su Nabi sallallahu alaihi wasallam lač: Wahai Rasulullah, mơnuih hlei gai kông lơbih hŏ hă brei kơ kâo ngă sem nao pă hŏng kăt? Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab lač apa? Nabi hŏ kăn jawab lač ngă sem nao pă kâo ôh. Hơgang Rasul kông phŏt phŏt afdal, kông phŏt phŏt sem Tơlam čơmnom mơh hlok, tapi na ti tŏ kông sahabat Rasul lĕ hai kông hô lĕ peh hô hă, kơi kông ngă sem na pă ñu, Nabi jawab lĕ, ti hô kăn Nabi ôh. Tơtapi Nabi khan lĕ hai, anăn yơh, mă hơ. Mă hơ, mă hơ klao băng. Hơtai mơ̆ng anăn, gang kông hô, lĕ peh hô hă pơi kơ hơ ngă sem anăn yơh jah hơ. Ulama lĕ, mă Nabi jawab lĕ mă klao băng. Ngă sem hăng mă hơ, hơtai mơ̆ng anăn mă hơ, mă hơ ka mơ̆ng jah. Kơ yua lĕ mă anăn yơh kông hana hua klao băng, hana hua ti tŏ mơtian nư, hana hua ti tŏ đih ti pui, ti klao, hana hua ti tŏ pơmŭm nư, yơ̆ lăng nư tŏ sĭt. Oleh yua anăn Nabi brơi hă na pă mă tơi klao băng. Tơi sa hana hua ti sa ti pin mơtian, ti dua ti pin đih ti pui, ti klao ti pin pơmŭm gong nư. Muslimin dan muslimat kông lu hormat. Anăn dih mơnư mơ̆ng hă hă kông lĕn bia pơnă bia truh truh, ung tun Hasan, ung tun Yusuf, hôm bia bloh yơh. Jing tơi akan čăp đơm him bia hơkê gai kơ săn ĕt ti bol kông tơi ngă sem na pă dua gang mĕ mơ tơi. Ñu hô bŭ sem kơ kê gai mă ngŏ gup tơi gai tơlŏ tơlam bŭ hơdip dunia anai. Ti sa, ti sa, ĕt ti bol, bŭ sem kơ kông ñu hô mai tơ ngŏ gup tơi, tơ ngŏ dunia anai, sebab hăng tơi ngă sem hăng dua gang mĕ mơ tơi anăn. Anăn yơh, hai hai yơh ñu ngă sem na pă dua gang mĕ mơ ñu, maka agang anăn yơh kông hô taufik mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lĕn mjai, muslimin, muslimat tŏng pih kâo jing tui đan yơh. Jing tui đan yơh. Hai hai yơh dŏ tơlam dunia anai, bloh hô tuah, hô bah kê, hô sŏk phĕ mơ̆ng kol, hô sem mơkơ, hô taufik, hô sơnăng sơne, hô tŏng pih bŭ sem kơ dŏ tơlam dunia anai, sebab ñu anăn, anăn yơh mai mơ̆ng hô taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi ñu. Tơbloh na Allah ti hô brơi taufik brơi kơ drơi ôh, melainkan drơi ngă sem na pă dua gang mĕ mơ drơi. Mustahil, mustahil drơi hô taufik mơ̆ng Allah. Tơbloh na drơi anai ngă drah ka hăng dua gang mĕ mơ drơi. Anăn drơi tui đan yơh, hai hai yơh hô čŭk čei, hô snơh, hô sem kơ dŏ dunia anai. Čơƀaih tơi gang anăn anăn, ngă sem hăng dua gang mĕ mơ. Tŏ ăt dua gang mĕ mơ. Mĕ mơ ñu, dua brơi kơ ñu. Anăn yơh ñu hô sem kơ dŏ dunia anai. Sebab hăng ngă sem na pă dua gang mĕ mơ ñu, Allah brơi kơ taufik kơ ñu. Qala ta'ala. Qala inni Abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakah ma dumtu hayya. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Ayat ñu ta. Ulama lač. Ayat anai Nabi Isa kông dŏ sĭt phâo đih tơpui mai. Kông Nabi Isa lač, wa barran bi walidati. Allah pơdai kâo brơi ngă sem hăng mă kâo. Ti tŏ kông Nabi Isa phâo đih pui nư ma tŏ phâo đih pui mai. Nabi Musa, pô plei Nabi Isa thâo mjai lač, wa barran bi walidati, wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Allah pơdai kâo brơi ngă sem hăng mă kâo. Dan Allah ti jing kâo ôh či hơgang tơkăpbur, hơgang pŏng gup, hơgang kông ngă drah ka, ngă kơyah hăng mă kâo. Dŏ lăm tafsir Ibnu Katsir lač, qala ba'dus salaf, la tajid ahadan aqqan li walidayhi illa wajadtahu jabbaran syaqiyya. Makna ñu lač, hơ ti hô tơm ôh hơgang kông ñu ngă drah ka hăng mă yah ñu, melainkan hơgang anăn ñu pih pih čơlaka, pih pih čơngai, pih pih kơyah dŏ lăm dunia anai. Anăn ñu lĕn khan lač, ĕt ti bol, bŭ sem kơ kông tơ ngă sem hăng mă yah tơi anăn. Hô mai dŏ lăm dunia anai, anăn yơh taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi kơ drơi. Ti dua. Bŭ sem kơ ĕt ti bol kông tơ ngă sem hăng dua gang mĕ mơ drơi kông ñu hô mai anăn. Hai hai yơh ñu ngă sem na pă dua gang mĕ mơ ñu. Hai hai yơh ñu tŏ ăt na pă dua gang mĕ mơ ñu. Maka agang anăn yơh hô nư ñu, Ngă sem nao pă ñu wơ̆. Taat nao pă ñu wơ̆. Yua kơ ñu ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu. Hŏ ti dua. Jing lĕn mjai muslimin lui muslimat jing čang tui đam yơh. Hai hai yơh ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu. Taat nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu. Nư ñu anăn akan mai ngă sem hŏng ñu, taat ñu yua kơ ñu ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu. Hai hai yơh ñu ngă yah. Hai hai yơh ñu tơgah ka hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu. Nư ñu puŏng mai akan ngă tơgah ka, akan ngă yah hŏng ñu yua kơ ñu ngă yah hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu lei. Lĕn mjai jing muslimin muslimat jing čang tui đam yơh. Asma'i, hơgang găt khan lai. Kâo ngă msafir tơbiă mơ̆ng sang kâo nao plei Iraq yơh. Untuk tui đam yơh. Gang ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn hŏ gĭ mnưng. Hŏ balasan gĭ mnưng. Hŏ eptipol gĭ mnưng tơlam ruh nư ñu, tơlam ƀu ati ñu. Dan gang kâo ngă yah ngă tơgah ka hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn. Hŏ eptipol, hŏ gĭ mai yua ti ngŏ gup ñu. Găt lĕ kơ nao plei Iraq. Ƀuh hơgang ong tơha mŭt 80 thŭn tŭ glăm yôh. Tơbloh nao ƀuh hơgang nơ neh. Ba kơ tâo ong anăn tŭ păn gai, tŭ păn glông, tŭ tong ong anăn. Lĕ kơ ong anăn glăm yôh ba nao kơ nao. Yua kông lĕ ti mjai lĕ tong mâo lĕ kơ mâo tui teh anăn. Găt păn glông tŭ tong ong anăn, lĕ kơ ong anăn glăm yôh nao kơ nao. Yua tong mâo đi. Bloh nao Asma'i su lĕ wơ̆ hơi kơmŭn, wơ̆ hơi čô. Yua kơ ong anei tơha tui anei nao hơi tŭ ngă pap găt anăn. Găt su lĕ wa thâo kơ hai anei găt anei. Găt anei yah lĕn eng. Yah lĕn anei, ti pin yah găt tŭ tiu anăn. Găt ngă pap, găt tong yah găt anei, yua kơ lĕn tong yah găt. Yua kơ lĕn tong găt anei gai. Bloh nao ong lĕn, găt ngă pap ti ong lĕn, yua kơ yah găt lĕn ngă pap ti ong lĕn anei gai. Jing anăn neh lĕn khen khan lai, ti dua eptipol kông hŏ mai sem ti ngŏ gup tơgai anei. Yah lai tơgai ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ tơgai, eptipol nư čô tơgai anăn ñu ngă sem hŏng tơgai. Yua kơ tơgai ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ tơgai. Yah lai tơgai yah ngă yah hŏng dua gang mĕ mơ̆ tơgai. Pô akan ƀai kơ nư tơgai anăn puŏng mai ñu ngă yah ngă tơgah ka, yua kơ tơgai ngă tơgah ka hŏng mă yah tơgai. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Jing ta apuk ngă sem, mling kăn ñu ngă sem. Fa innal jaza min jinsil amal. Ngă sem hŏ sem, ngă yah hŏ yah. Kama tadinu tudan. Tơ ngă yua pơ ƀuh yua năm yơh. Tơ ngă sem hŏng mă yah tơgai, nư tơgai akan ngă sem hŏng tơgai. Tơgai wơ̆. Yah lĕ yah tơ ngă yah ngă tơgah ka hŏng mă yah tơgai. Pô akan ƀai nư tơgai anăn ngă yah hŏng tơgai yua anăn wơ̆ gai. Ti dua. Ti klâo. Eptipol ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆. Hai hai yơh ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆. Allah akan ƀai kơ ñu hŏ berkat tŭ lăm ƀu hơtiŭ ñu, tŭ lăm ƀu ruh nư ñu. Allah akan pă ƀun rezeki ƀai kơ ñu. Hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba an yumadda lahu fi umrihi wa an yuzada lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi walyasil rahimah. Rawahu Ahmad. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lai, hai hai yơh ñu gơnam, ñu tơkơ ƀai kơ Allah pă atah umu ñu. Ñu khen ñu gơnam, ñu tơkơ ƀai kơ Allah pă lơnưng, pă lu rezeki ƀai kơ ñu. Khen ñu ƀai kơ ñu anăn ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu. Dan khen ñu ƀai kơ ñu anăn đuă silaturahim hŏng gang, hŏng phŭt jeh ñu. Hadis ti dua Nabi sallallahu alaihi wasallam khan kơ lai. Man sarrahu an yubsata lahu rizquhu au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Nabi khan lai hai hai yơh ñu khen ñu tơkơ ƀai kơ Allah pă lơnưng rezeki ƀai kơ ñu, pơh rezeki ƀai kơ ñu, ñu khen ƀai Allah ƀai tah mô ƀai kơ ñu, khen ñu ƀai kơ ñu đuă silaturahim. Mă yah tơgai anei yơh, kông hŏ hă či gah ƀai kơ tơgai đuă silaturahim. Anăn lĕn khan kơ anei lĕ, ngă sem hŏng nao pă dua gang mă yah tơgai hŏ kăn yah skŭn ôh. Mnưng kâo, yah lĕ mă yah tơgai ngă sem găt, găt ngă sem. Yah lĕ mă yah găt mjai duah găt, găt mjai duah. Yah lĕ mă yah găt mjai duah găt ôh, găt mjai duah ôh. Anăn lĕn khan lĕ ngă sem hŏng mă yah anăn. Či sre ti ngŏ kol kui tơgai. Hŏ kăn pia skŭn ôh. Walaupun yah trai ngă yơh pơ̆k deh. Trai wajib trai ngŏ gup, trai tetap ngă sem nao pă tô gang mĕ mơ̆ trai. Anăn yơh jing ti klâo. Ngă sem mĕ mơ̆ anăn, Allah pă atah umur brơi kơ trai, Allah pă snăng rizki brơi kơ trai. Ti pă. Sebab hŏng ngă sem dua gang mĕ mơ̆ anăn yơh, Allah ngă brơi kơ trai lepas klah mơ̆ng hơdôm hơdôm ƀŭ hai na hua tŏ tơlăm dunia. Kisoh ñu yua kơ kisoh klâo gang. Kông tun, Hasan tun, Yusuf, biăm kơ anei lĕ. Kông tơmơ̆ tŏ tơlăm bang čơ̆ anăn. Bloh na klâo gang anăn, dua. Ha gang mơ̆ng ñu anăn, dua lĕ, ñu anăn ngă sem mă yah ñu. Ñu dua, tawassul nao pă Allah, jing Allah brơi kơ ñu, hŏng ñu hŭ tơpơh mơ̆ng bang čơ̆ anăn, hŭ klah mơ̆ng ƀŭ hai na hua anăn. Sebab kĕ, sebab hŏng ngă dua gang. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆. Kisoh anei tŏ lăm Sahih Bukhari dan Muslim. Ti pă, hă ti lơmơ. Ĕt ti pôl, ƀŭ ngă sem kơ nao pă dua gang mă yah trai anăn. Ñu hŭ sem mơ̆ng ngŏ gup trai anăn yơh, dua anăn. Dua a gang kông ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ̆ anăn. Allah tơdun mơ̆. Anei yơh, ha sa anei măt kông phăt phăt kông. Hai hai yơh ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu. Taat nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu. Dua ñu Allah tơdun mơ̆. Jing mông anei yua khơ yơh tun Hasan yua tŏ tŭm mnĭt kơ. Ang tơi pơnă sang khep sĭt kơ. Tŏ mơ̆n, mông anăn tŏ mơ̆n, insya Allah găp lei ong ong mai mai mi wet yat pơ sơpat tai rơbah tơi kĕt. Insya Allah kĕt izin brơi kơ trai, insya Allah, mơ̆ng tŏ tơi pơtô. Okê, insya Allah. Jing lơ̆ng kha lĕ ti pă. Ti lơmơ. Ti lơmơ, ti lơmơ. A gang lei ngă sem dua gang mĕ mơ̆, Allah tơdun mơ̆ dua kăt. Kisoh tŏ lăm Sahih Muslim. Kisoh ong tah tŏ tơlăm Sahih Muslim kông lĕm jai makna ñu hŏng song khep hŏng pơnă. Umar radhiyallahu anhu qala: Idza ata alaihi amdadu ahlil Yaman, sa'alahum afikum Uwais bin Amir. Umar, mda Umar radhiyallahu anhu qala, hơpi lĕ mda ahli Yaman kông mă ngă haji, gel gen thon, Umar sô duah Uwais bin Amir Al-Qarani. Gel gen thon kông gang mă ngă haji, Umar sô duah Uwais bin Amir Al-Qarani. Ti tŏ kông Nabi sallallahu alaihi wasallam tŏ tiŭ. Nabi sallallahu alaihi wasallam mơjai khan nao pă Umar dan sahabat lai. A gang kông afdal tabi'in. Anăn yơh Uwais bin Amir Al-Qarani. Nabi khan. Nabi mơ̆ng tŏ, Nabi tŏ tiŭ, Nabi khan lĕ. Afdal tabi'in, anăn yơh Uwais bin Amir Al-Qarani. Ñu anăn mai mơ̆ng plei Murad, plei Qaran, tŏ ti plei Yaman. Uwais anăn, ngăn ñu Uwais bin Amir Al-Qarani. Ñu mai mơ̆ng plei Murad, plei Qaran, tŏ ti plei Yaman. Tơbloh anăn ñu anăn mda guă klŏ, bŏ gup, tơbloh anăn Allah brơi kơ ñu thĕt guă klŏ tŏng pih, melainkan tŏ ha lơbĭ đơ lư kăk, tŏ đơ anei yơh, yua lĕ ngă tơngăn anei. Tŏng gup ñu tŏ guă klŏ. Gup ñu guă klŏ, bŏ, bloh anăn Allah ngă brơi thĕt tŏng pih, melainkan tŏ lơbĭ ngŏ gup ñu guă klŏ đơ anei. Jing Nabi si khan, ti tŏ Nabi tŏ tiŭ Nabi khan sifat, khan ngăn Uwais bin Amir Al-Qarani, mai mơ̆ng plei Murad, plei Yaman. Ngăn ñu ñu anăn, ñu mai mơ̆ng plei anei hê sa sa. Bloh anăn ñu anăn mda guă klŏ. Bloh anăn Allah brơi ñu thĕt melainkan đơ lui kăk ƀăn kâo tŏ snam. Klŏ tŏ ti ngŏ gup ñu. Tơbloh anăn ñu anăn hŭ ha gang mă. Bloh anăn ñu anăn ngă sem hŏng mă ñu. Doktor Lakao, Doktor Lakao kăk asăt, ñi yau, ñi kto kto. Čơbah wa yơh, čơbah yơh. Tŏ, ya tŏ ya kông, tŏ, tŏ, tŏ kông. Kăp anei sem. Ya. Ai đe mê mơ̆ng, ai đe mê mơ̆ng sewa, ai đe mê mơ̆ng internet kơ, ya pa. Internet thŏk pă thŏm đa mơ̆n yua hŭ ke pre ki ôh kơ anai. Čơbah bơ ke, čơbah yơh. Čơbah yơh. Čơbah yơh. Alo, assalamualaikum. Păng ka čơng ôh. Păng ka čơng ôh. Biasa deh. Ayo. Alo. Măt čơbah pơtai ñu. Deh săm yua kơ săp, Lĕ, čơng lĕ, čơng lĕ, lĕ be lĕ ti sĭt. Alo, čơbah bơ yơh? Čơbah bơ yơh? Hŏ, čơng lĕ yơh kisah Uwais laĭ, Nabi dŏ tiu, Nabi sallallahu alaihi wasallam khan hŏng Saidina Umar laĭ, dŏ ti dahagang lơkai afdal tabi'in. Ngăn ñu Uwais bin Amir Al-Qarani mai mơ̆ng plei Murad, plei Yaman. Ñu năm ta gŏ klŏ, kơ Allah ngă pi thet. Čơbah yơh, čơbah yơh tơ, čơbah yơh. Čơbah yơh. Alo. Alo, čơbah yơh. Doktor čơbah hai, doktor čơbah hai, pre kla tuna san kot. Čơbah, čơbah, đi čơbah, masya Allah. Đi čơbah. Oke, oke. Hŏ. Čơng kăm ah lô muslimin dan muslimat ta ami bat. Hŏ, čơbah bơ yơh nah. Čơbah yơh tun Yusuf, čơbah yơh. Čơbah kơ, čơbah. Kơ lăn oke mơ̆n. Hŏ, hŏ. Hŏ, hŏ. Čơng lĕ tong kisah nah sa kơ kisah laĭ Nabi sallallahu alaihi wasallam ti tŏ kơ tŏ tiu. Kơ mơyang khan napa Umar radhiyallahu anhu dan sahabat laĭ. Afdal tabi'in, anăn yơh ngăn ñu Uwais bin Amir Al-Qarani, mai mơ̆ng plei Murad, plei Qaran, dŏ ti plei Yaman. Ñu năm ta gŏ klŏ, plei anăn Allah ngă pi thet tŏng pi, melainkan dŏ hal pi đơ lui kăk. Tơploh anăn ñu năm dahagang mă, kông ñu ngă sem hŏng mă ñu. Nabi sallallahu alaihi wasallam khan hŏng Umar laĭ, yah laĭ yah hư tơm ñu, hư pơdai ñu, hư lơkâo bĕ kơ ñu, lơkâo dua istighfar bĕ kơ hư. Nabi khan. Tơploh anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam khan ploh. Nabi sallallahu alaihi wasallam plang nao. Čơng Nabi dŏ ti plei Madinah. Uwais anai dŏ ti plei Yaman. Čơng Nabi thâo tui jơlan laĭ, hai mă khan Nabi sallallahu alaihi wasallam khan laĭ dŏ ti plei Yaman anăn. Hô hagang lơkai ngăn ñu Uwais bin Amir Al-Qarani min Murad min Qaran. Dah gŏ klŏ, ploh năm dahagang mă ta ha. Hai kông mă khan hŏng Nabi anai. Čơng Allah brei kơ wahi mă khan Nabi laĭ. Khan mơ̆ng sifat Uwais anai, anai hesa hesa, ñu dahagang mă. Ploh anai ñu dah gŏ klŏ, tŏ kăm ti gup ñu. Thet pi hiam, tŏ đơ ta ha, hal pi đơ lui kăk anăn. Čơng Uwais anăn Nabi khan laĭ, dua ñu anăn Allah tơtun mơ̆. Uwais yah laĭ kơ tŏ plei Yaman, kơ mai plei Madinah, kơ mai plei Makkah, kơ hô tơm hŏng Nabi, čơng sahabat. Čơng tŏng pih ti thâo laĭ sahabat anăn afdal jeng tabi'in. Čơng Nabi dŏ mơyang khan anai, ti tŏ kông Nabi dŏ tiu, Uwais kơ dŏ tiu gai, dŏ ti plei Yaman. Nabi khan laĭ, yah laĭ Uwais, ti khan laĭ, yah laĭ Uwais, kơ mai plei Madinah tơm hŏng Nabi, dŏ kơ ngă rukun haji anăn, kơ hô tơm Nabi, kơ čơng sahabat yơh, kơ ôh čơng tabi'in ôh. Ploh anăn kơ hô mai tơm hŏng Nabi ôh. Oleh anăn yơh kơ anăn čơng ti hô čơng sahabat ôh, čơng hagang, sem hagang afdal tabi'in. Tơploh nao. Kơ hô mai ngă ji ôh yơh, ploh kơ hô mai tơm hŏng Nabi ôh kơ. Nabi khan yơh pơ. Nabi khan laĭ dua ñu anăn Allah tơtun mơ̆. Sebab kơ, ha kơ gai kông khă Uwais mai tơm hŏng Nabi ôh, mai ngă haji ôh. Anăn yơh Uwais dŏ wam iĕ glang mă kăt. Dŏ wam ƀăm brơ mă kăt. Dŏ wam gong ba mă kăt. Jing kăt hŏ ma ngă ji ôh, hŏ ma tơm hŏng Nabi ôh. Bloh nă, tui anăn yơh Nabi khan lĕ dua ñu nă Allah tơdun mơ̆. Hơgĕ gai kâo ngă brei kơ dua Uwais nă Allah tơdun mơ̆. Anăn yơh kăt anăn ngă sem nă pă mă kăt. Sehingga Allah khan, wahi khan hŏng Nabi lĕ, dŏ ti plei Yaman teh, mta hơgang lăk kai ngăn Uwais bin Amir, mai mơ̆ng plei Murad, mai mơ̆ng plei Karan, kâo mta gŏ klŏ, kâo ñu mta hơgang mă, kâo ñu ngă sem hŏng mă ñu. Ti lơpi anei yơh lĕ khan khan lĕ. Atau Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma khan lĕ. Hŏ mta amal ibadat kĭ bloh pơjĕ gup nă pă Allah jing ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ ôh. Hŏ ibadat kĭ ôh, Ibnu Abbas lĕ, "Inni la a'lam amalan aqrab ilallah min birril walidah." Rawahul Bukhari fil Adabil Mufrad. Ibnu Abbas lĕ, kâo ti hŏ thâo ôh ha sa amalan kâo ñu pơjĕ sô gang nă nă pă Allah jing ngă sem hŏng dua hŏng mă ñu. Jing ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anei yơh. Ha sa amal kâo phŏt phŏt afdal hơdai mơ̆ng ibadat phŏt tu. Mơnơ̆ng kâo kăt yŏl čơlăm lĕ hơbĭn iu ibadat, nao săm kĭ săm yang, nao săm kĭ bai Quran, nao săm kĭ iktikaf. Anăn kơ iu ibadat. Ibadat bahkan ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn seafdal afdal ibadat. Hơdai mơ̆ng ibadat phŏt tu. Ibnu Abbas lĕ. Anăn yơh kâo dŏ lăm Sahih Muslim kâo đơ̆ng khan kơ anei lĕ. Imam Muslim khan lĕ taqdim birril walidain ala tatawwu' bis shalah wa ghairiha. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn afdal sem jing ngă ibadat sunnah. Yah lĕ yơh dai khen nă iktikaf dŏ lăm săm kĭ. Khen nă bai Quran dŏ lăm săm kĭ, khen nă iktikaf dŏ lăm săm kĭ. Dai dŏ la ƀăm brơ mă yah dai sem jing afdal jing ti tơ nao nao dŏ la iktikaf dŏ lăm săm kĭ. Yah lĕ khen nă iktikaf dŏ lăm săm kĭ klâo gai, atau hơdĕt, atau 10 gai, atau hơbla. Dŏ la ƀăm brơ mă yah dai ti sang afdal jing ngă ibadat sunnah. Anăn dai ngă ibadat dai yŏl lĕ. Ibadat hŏ kăn đơ đa săm yang zakat ngă ji ôh. Brei kơ hơgĕ kơ deh ngă sem, bloh Allah gơnam, Allah đi dŏ, anăn yơh ibadat. Tơbloh nă Ibnu Abbas khan lĕ, sesem sem ibadat, seafdal afdal ibadat, anăn yơh ngă sem hŏng dua gang mă yah kăt. Jing gang kâo ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn. Bi seh ñu, dua ñu Allah tơdun mơ̆. Jing nôh hadih kơ anei anăn. Tơ nô gai. Ti tŏ kông Uwais mă ngă haji, Nabi mjai bloh, Nabi mtai nao yơh. Abu Bakar mă ngă khalifah, bloh Abu Bakar mtai nao yơh. Tơbloh nă ƀiă Saidina Umar mă ngă khalifah. Gĭl gĭn thŭn kông tăn blan haji mai, Umar ba nao plei Mekah su duah hai gai ngăn Uwais bin Amir. Untuk gĭ, untuk lơkâo brei Uwais, lơkâo dua brei kơ Umar. Kyua lĕ Nabi hơkai yua Nabi wasiat khan lĕ, hai hai yơh tơm hŏng Uwais, khen yơh brei kơ ñu đŏ Uwais lơkâo istighfar brei kơ ñu. Jing Nabi khan gai, Nabi lĕ, "Lau aqsama alallah la abarrahu." Nabi khan lĕ, yah lĕ Uwais ñu lơkâo dua gĭ ha sa sa nă pă Allah, tentu Allah tơdun mơ̆ dua ñu. Hơgĕ kơ deh kông Uwais lơkâo, Allah tơdun mơ̆ dua ñu. Anei ha sa tazkiyah, ha sa saksi kông Nabi khan lĕ Uwais anăn afdal tabi'in yơh. Bloh ñu anăn, dua ñu anăn, Allah tơdun mơ̆. Ñu dua hơgĕ kơ deh. Khen hŏ lơkâo sem kơ gĭ kơ deh. Brei kơ ñu atau brei gŭ ba. Allah tơdun mơ̆. Hơgĕ gai bi seh ibadat Uwais anei ngă gĭ gai. Akăm ƀăng gĭ gai. Kông Uwais anăn ngă dua anei Allah tơdun mơ̆. Anăn yơh bi seh ñu ha sa anăn. Anăn yơh Uwais ngă sem hŏng mă ñu. Ngă sem hŏng mă kăt. Uwais anăn hŏ kăn săm yang lu jing gang ôh. Hŏ kăn lu jing gang ôh. Hŏ kăn ngă ibadat bai Quran lu jing gang ôh. Tơtapi đei sa Uwais jâo gang jâo trai. Tapi bŭ pĭseh Uwais anăn, anăn yơh ngă sem hŏng mă yah. Ha ngă sem mă kăt. Oleh anăn yơh dua kăt Allah tơtun mơ̆. Sơhơgi Nabi dŏ plei Madinah, Nabi hŏ thâo kưn ôh, kơ nao thâo kưn Uwais tui wahi mơ̆n. Uwais nao ngă ji ôh, Uwais hŏ nao tơm Nabi ôh, Nabi hŏ tui Uwais ôh, bahkan Nabi mơyom Uwais kơ. Ibnu Utsaimin lač, syarah hadis anei dŏ hlăm kitab syarah Riyadus Shalihin, anei yơh kŏng Ibnu Utsaimin lač Allah khĭn pŏk darajah. Allah khĭn pŏk darajah Uwais kŏng kăt ngă sem hŏng mă kăt anăn dŏ hlăm dunia anei. Oleh yua anăn Nabi brei tazkiyah, ngă saksi lač Uwais anei ti sa afdal at-tabi'in. Uwais anei dua ñu Allah tơtun mơ̆. Bŭ pĭseh Uwais kŏng tơ kham kơ anei lač hŏ kăn ngă ibadat lu jai gang gai ôh, tơtapi bŭ ngă sem hŏng mă kăt. Anei yơh mukjizat kŏng Nabi khan. Nabi mơyang ti tŏ Nabi dŏ tiŭ. Gơ̆ gao anei ñu kă jơ̆ng tơgŭ mă ôh. Lŏ Nabi mơta nao. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar mă păn khalifah Nabi, Sayyidina Abu Bakar mơta nao. Tơbloh nao, Sayyidina Umar mă păn khalifah. Ƀiă zaman khalifah Umar mơ̆ng gơ̆ gao kŏng Nabi khan anăn ñu hŏng jơ̆ng tơgŭ mă. Tui nao sahabat Umar. Hơgang sahabat kŏng afdal sahabat hơdai mơ̆ng Abu Bakar. Nabi wasiat hơkei yua đa Umar lĕ kâo, gai Uwais lĕ kâo istighfar brei kơ kăt. Anăn lĕ kham kơ anei Ibnu Utsaimin lač Allah khĭn pŏk darajah Uwais dŏ dunia anei. Sedangkan Uwais anăn hơgang mnuih kăn, hơgang mnuih miskin hŏ kơ ôh, tơtapi Allah pŏk darajah kăt đei sa kăt ngă sem hŏng mă yah kăt. Allah tơtun mơ̆ dua kăt đei sa kăt ngă sem hŏng mă kăt. Anei yơh ngă sem kŏng gai ti hŭt snơ̆ng tal ôh. Anăn yơh lĕ Ibnu Abbas kham kơ anei lač, sơsem sem amal ibadat, anăn yơh ngă sem dua gang mĕ. Yah lĕ khĭn biă nao lĕ khan ƀăng kă, yah lĕ khĭn biă nao săm ki etikaf. Dŏ ti sa ngă sem mă yah kăt, sem jeng nao săm ki etikaf. Sem jeng ngă amal ibadat sunat. Anăn ti lĕ mơ̆ng. Ti năm lĕ biă truh truh. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn, sebab kŏng ngă brei kơ hŏ ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala tơ. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆, sebab kŏng ngă brei hŏ ridho mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridho Allah anăn prŏng jeng surga nao kơ. Ridho Allah prŏng jeng surga. Allah lač, "Wa ridwanullahi akbar." Hŏ ridho Allah kơ hŏ tơmơ̆ surga. Oleh yua anăn Allah lač, ridho Allah anăn pih pih prŏng. Sehingga prŏng jeng surga, săm khăn jeng surga nao kơ. Tơbloh nao hơgang kŏng ngă sem hŏng dua gang mĕ yah kăt, hŏ ridho mơ̆ng Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ridallah fi ridha al-walid, wa sakhatullah fi sakhatil walid." Rawahu Tirmizi. Makna ñu lač, bŭ ridho Allah anăn, dŏ hlăm bŭ ridho yah, dan bŭ knŏng Allah anăn, dŏ hlăm bŭ knŏng yah. Yah lĕ mă yah tơ knŏng ti trai, Allah kơ knŏng ti trai gai. Yah lĕ mă yah trai ridho brei kơ trai, Allah kơ ridho mơak brei kơ trai gai. Ti năm, êt ti pôl ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆, kơ săn kŏng ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆. Pahla ñu anăn lu jeng pahla nao jihad. Pahla ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn lu jeng pahla nao jihad. Kơ anei kŏng lĕ khan lač ngă nao etikaf ti săm ki mơ̆n anăn. Lač ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ mơ̆n. Pahla jeng nao sa etikaf hlăm săm ki. Pahla sem jeng ngă ibadat sunat. Bloh nao ti năm anei, ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn. Pahla ñu sem jeng, lu jeng pahla nao jihad. Jing tơ tŏng phi kơ thâo yơh lĕ pahla jihad hŏ tui lač. Pahla. Tơtapi ngă sem ba dua gang mĕ mơ̆, pahla ñu hŏ lu jeng pahla nao jihad. Yua kơ hadis ung tun Yusuf khan kơ anei lĕ, dah hơgang lĕ kai nao, lĕ kâo yua ƀôl nao su Nabi sallallahu alaihi wasallam lač, "Ya Rasulullah, kâo khĭn nao msŏh fi sabilillah untuk duah pahla." Nabi su lač, "Fahal laka min walidayka ahadun hayy?" Hơgang mă yah dŏ tiŭ kơ ôh? Qala na'am, bal kilahuma. Bahkan tŏng ba dua gang kăt dŏ tiŭ. Yah kâo tŏ tiŭ, mă kâo tŏ tiŭ. Nabi sallallahu alaihi wasallam lŏ khan lai: Fatabtaghi al-ajr minallah, hơkhen duah pahla kĕ? Qala na'am. Seorang lơkai nai jawab lai hŏ. Nabi khan lai: Farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma. Hơ tơlăp nao sang wơ̆. Dŏ nao jihad năm soh jui. Nao tơlăp nao sang, ngă sem, bơmrơ, ngă iĕ dlăng dua gang mă yah hơ. Tadi bơjăt gai gai Nabi lĕ: Fa fihima fajahid. Khen yah bai kơ hơ, khen duah pahla anăn. Duah pahla hŏng ngă sem hŏng mă yah hơ anăn yơh. Jơ̆ng mơ̆ng kâo hŭl lŏn yơh, jơ̆ng lĕn păp hơi ti akhir ti čuh. Săp ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn, săp pô ngă gai hô tơmơ̆ surga. Allahu Akbar. Ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆, săp pô ngă gai hô tơmơ̆ surga. Mơta hơgai anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam, mơta hơmlăm anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam đih pai ƀôh lai. Nabi mơ̆ khan hŏng Aisyah radhiyallahu anha lai: Ra'aituni al-qira'ah fil jannah. Zalikumul bir, zalikumul bir, zalikumul bir, zalikumul bir. Nabi lĕ kâo đih pai ƀôh săp bai Quran dŏ lăm surga. Nabi khan hŏng Aisyah lai kâo đih pai ƀôh săp bai Quran dŏ lăm surga. Săp hai, săp Nabi, atau săp malaikat. Săp hai, săp gang ngă ibadat lô, gang sơmyang lô, gang ơ sunat lô, gang sơmyang sunat lô, gang ngă haji lô, gang ngă ibadat lô, atau săp hai. Săp hai kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hơmĭt dŏ bai Quran dŏ lăm surga anăn. Bahkan seorang anăn dŏ hơdiu dŏ. Tơbloh anăn Allah brei Nabi đih pai. Đih pai Nabi anăn, anăn yơh či wahi, wahyu. Hơgang kông Nabi đih pai ƀôh săp ñu dŏ bai Quran dŏ lăm surga anăn. Dŏ hơdiu dŏ. Tơbloh anăn Allah brei Nabi đih pai ƀôh lai seorang anăn bai. Mĭt săp seorang anăn bai Quran dŏ lăm surga. Ti hŏ kăn săp malaikat ôh. Ti hŏ kăn săp nabi-nabi ôh. Tetapi săp hơgang lơkai kông ngă sem hŏng mă yah ñu. Anăn yơh ngăn Hadisah bin Nu'man. Aisyah radhiyallahu anha khan lai: Hadisah bin Nu'man abarrun nas bi ummihi. Hadisah bin Nu'man yơh hơgang lơkai kông phŏt phŏt ngă sem hŏng mă ñu. Jơ̆ng hơgĕ gai ngă gai kơ Nabi đih tơpai ƀôh săp Hadisah bai Quran dŏ lăm surga anăn. Ibadat hơgĕ gai kông ngă gai kơ Nabi đih pai ƀôh Hadisah bai Quran dŏ lăm surga anăn, anăn yơh ibadat kông ngă sem hŏng mă kăt. Ibadat ngă sem hŏng mă kăt. Muslimin dan muslimat kông lu hơrmat. Yah lai yơh, ta hai hơgang-hơgang mơ̆ng kon tơgai, mơta ngă sem nao pă yah kăt, mă yah kăt, khen yơh pă lu lu ngă sem nao pă yah kăt. Ti pin dŏ hơdiu, ta ti pin kăt mơtai. Ta pă lu lu dua brei kơ tŏng dua kăt. Yua kơ Allah pơđar tơgai: Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Wallahi. Yah lai yơh gang lai yơh ngă sem nao pă dua gang mă yah ñu. Ĕt ti bol bŭ sem tơkơ ñu kăn. Akan hô mai Allah brei kơ ñu tăm mơ̆ng dunia dan akhirat. Ti dua, hai hai yơh mơta ngă tơgah ka, ngă yah, ngă ŏn tai, ngă pơđĭ tai mă yah ñu. Kông dŏ pŭng dŏ păng, tun tun mơyai mlam anei, khen yơh brei kơ ñu tơgah tơgah nao lơkâo mơah mă yah ñu, khen yơh brei ñu tơlăp nao ngă sem hŏng mă yah ñu. Brei kơ ñu nao tơlăp. Gang gang lai yơh kông ngă tơgah ka, ngă đĭ đua hơtai hơjai mă yah ñu. Lĕn khen khan lai: Hă yoh yam ta mă yah tơgai he đai sa đĭ tai sơpăp tơgai, kơnŏp yơh ngă brei kơ tơgai blŭng dŏ lăm dunia dan akhirat. Hă ta yoh yam ta kông mă yah tơgai he sơpăp hŏng đĭ tai hŏng sơpăp tơgai, sơpăp hŏng tơgah ka tơgai nao pă dua gang kăt. Kơnŏp yơh hă tŏk yam ta, hă ta yoh yam ta anăn ngă brei kơ tơgai blŭng dŏ lăm dunia dan akhirat. Hadis Sahih Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lai: Raghima anfun, raghima anfu, summa raghima anfu, summa raghima anfu. Nabi khan lai, khat, Celaka, cenggai, kơyah kơiêng yơh. Số orang anăn, Nabi laĭ klâo ƀăng. Nabi laĭ klâo ƀăng. Kơyah, cenggai, celaka yơh, số orang anăn, Nabi laĭ klâo ƀăng. Hai gai čang păng. Hai kông Nabi khan laĭ klâo ƀăng cenggai, celaka dŏ lŏm dunia dan akhirat. Nabi khan laĭ, "من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة." رواه مسلم. Arăng kông celaka, arăng kông cenggai, arăng kông khat, hai hai yơh ñu tin tơm hŏng hơga mơ̆ng mă yah ñu, atâo ñu tin tơm hŏng dua gang mĕ mơ̆ ñu, tơbloh nao, ñu ti hŭt tơmơ̆ sut ka ôh. Ñu ti hŭt tơmơ̆ sut ka ôh. Mta riwayat lu lu kơ Nabi khan, dah hơgai anăn Nabi đĭ mimbar, Nabi laĭ amin, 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 klâo ƀăng. Ti tŏ kông Nabi đĭ khutbah bloh Nabi trŭn mai, sahabat su Nabi laĭ, "Ya Rasulullah, yap kĭ cenggai đi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam đĭ mimbar." Bloh Rasulullah laĭ, "Amin, amin, amin," klâo ƀăng. Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab khan laĭ, "Mka anei ti tŏ kông đĭ kâo, mka anei ti tŏ kông kâo đĭ mimbar anăn, Jibril alaihissalam mai khan kâo laĭ, bắt đầu kâo amin. Amin brei kơ hai, amin brei kơ dua cenggai, dua kơyah brei kơ hai, brei kơ arăng kông ngă tơgah ka hŏng dua gang mĕ mơ̆." Jing lĕ bi ni muslimin dan muslimat. Kruh kơnă tơlơi, bahaya tơlơi. Jibril kông dua. Čơwai malaikat Jibril kông dua. Nabi sallallahu alaihi wasallam čơwai makhluk tŏ čang amin. Brei kơ hai, brei kơ arăng kông ngă tơgah ka hŏng dua gang mĕ mơ̆. Dua khan laĭ khat yơh, khat yơh, hai hai yơh. Ñu tin tơm hŏng mă yah ñu, bloh anăn ñu tơmơ̆ sut ka ôh. Tơbloh anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam khan kơ dua dosa kông Allah mơ̆ tuih, dŏ tơlŏm dunia tlâo ti gai akhirat. اثنتان يعجلهما الله في الدنيا البغي وعقوق الوالدين. Dua dosa kông Allah mơ̆ tuih. Allah ngă azab, ngă siksa dŏ tơlŏm dunia. Anăn dosa ti sa, anăn dosa ngă zalim, ngă pap ti gang. Dosa ti dua, anăn dosa tơgah ka hŏng dua gang mĕ mơ̆. Muslimin dan muslimat, kông dŏ pŭng dŏ păng majlis taklim anei, yah laĭ yơh tơgei yơh, ngă sem hŏng pơ dua gang mĕ yah tơgei, khăn yơh brei kơ tơgei găm găm ngă sem. Ti tŏ kơ tŏ ti hơng gơp yơh, kơ tai. Yah laĭ yơh tơgei yơh mta ngă ŏn tai, ngă brei kơ đĭ tai mă yah tơgei. Khăn yơh brei kơ tơgei pơtơgah tơgah, pơgô gô năl kâo mơah nao ngă sem hŏng mă yah tơgei bơ̆. Tơlah mơ̆ng khan laĭ, ngă sem hŏng dua gang mĕ mơ̆, anăn yơh či sre, ti ngŏ kol kui tơgei. Sre, yah laĭ bia ôh, Allah akan mơ̆ tuih tơgei dŏ lŏm dunia dan akhirat. Jing tơlâo anăn bi lĕ kâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala kơnăm mă yah tơgei tŏng pih kâo. Yua kơ mă yah tơgei dŏ kơnăm tơgei, dŏ khŏm iĕ ba tơgei, dŏ khŏm gong ba tơgei, tăm hŏng pin sit mă. Jing anăn lĕ kâo čăm tŭm anei. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lĕ kâo pun tan Fadilatul Syekh Dr. Abdul Halim bin Muhammad Ali kông hâo ngă ka pơhơdai kâo, pơhơdai kăn kông hâo yôm mơ̆ng phŏt, kông hâo nai mơ̆ng phŏt, hơgăp lei gu pơhơdai kâo, pơhơdai kăn anei, Natal, pŏng tơgei tơm pih kâo đai či anư̆ anư̆. Dan lĕ kâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei tơgei tơm pih kâo jing či anư̆ kông ngă sem nao pă dua gang mĕ mơ̆ rơbŏh tơgei. Walaupun bơ̆ kĕt tŏ tiu, dan hơtai mơ̆ng kĕt wafat blŏk. Dan anei chia sẻ mơ̆ng majlis ta găp ta kăn tơgei pă mlam anei. Pah hơtao tal tơngai tơm pih kâo đa ji anư̆ anư̆. Hơgăp lĕ phung tơngai tơm pih kâo jing ji anư̆ kông so lĕ. Jing ji anư̆ kông pơtưh hă tua gơ̆ mĭ mưn. Jing ji anư̆ kông ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn. Sơbĕ bĕ ñu ka tuh pên ôh, đa rap lai tơngai tŏ tiu. Đa rap lai tơngai tŏ tia yơh bĕ, đa rap lai tơngai tŏ tiu. Ka pih ôh ka ngă siam tua gơ̆ mĭ mưn ôh tơngai ôh. Tơngai tŏ tơ hŏng ôh ka. Nă, ngă siam hŏng tua gơ̆ mĭ mưn ôh tơngai. Yua lĕ yơh mơ̆ng tơlao mai. Nă, tơngai khuah kơng ti tơlam, ka ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn ôh tơngai. Maka tơngai lăp kâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơngai Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf dosa pai kơ tơngai. Tơngai umur tơngai kông tŏ lơpeh nao gai. Maka tơngai ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn tơngai. Nă, kông gong pe tơngai tơ iu. Hai kông sŏk čăt. Hŏk đih ôh, ôh tŏ pe tơngai hŏk đih. Mơ̆ng tơngai tŏ sĭt. Mă rơbah tơngai. Yah rơbah tơngai. Hai kông ti pêl kông tơngai hia. Nă tơngai tŏ sĭt. Hai kông mư̆ kua, mư̆ tơngai mai kua tŏ ti tơtê nă. Mă rơbah tơngai. Nă, yah rơbah tơngai. Hai kông tŏ, nă, ngă gŭ, ƀu pơđĕ, ƀu gai, tơ̆ng gai tơ̆ng blang, ôn tŏ kê, nă, ôn tŏ anakot, ôn tŏ anakot tơngai. Ôh đa yua anăn, lăp kâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kue tơngai pih kâo, nă, tơ̆ng gŭ lŏn, tơngai tutun, tơngai mĭ wa, tơngai pư sabat hăp tơngai tơm pih, kông tŏ păng pă mlam ni, nă, hơgăp. Lăp kâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nă, kue tơngai, jing ji agam kông ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn rơbah tơngai. Nă, yua lĕ tơngai tŏ tah ti kăt, nă, tơngai ôh sa, tơ tu rơsap, sua sŏk tŏk kăt. Tơ hŏk pê tŭm nê, nă, tơ nao ziarah kăt, nă, tơ nao ăn kăt, tơ nao sua sŏk tŏk kăt. Ni kơ ji sa khlai, mơ̆ng hơtŭm hơtŭm khlai nă ka ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn rơbah tơngai gai. Ong ong, mai mai, mĭ wa, tơngai pư sabat hăp tơngai tơm pih, kông lông hormat. Majlis ta kâo ta kăn tơngai ñu hŏ mă tal ti mơčop. Maka tơlao mơ̆ng mơčop, gŭ lŏn ji gơ̆ kông sơmrop sơmruol kăm bi thi. Kơ ji đăm nang tun tun wê khmăt tơngai tơ̆ng tua gơ̆. Lăp kâo ôt pun tal ong ong mai mai mĭ wa tơngai pư sabat hăp tơngai tơm pih kông tŏ tui đan mơ̆ng awal dah tal čop. Tơngai gŭ lŏn ji gơ̆ kông sơmrop sơmruol kăm bi thi, tơngai tun tun wê khmăt tơ̆ng tua gơ̆. Kơ lăp kâo maaf mơ̆ng ong ong mai mai mĭ wa tơngai pư sabat hăp tơngai tơm pih gai. Kông tơngai lơ̆t mơ̆ng lô. Pơtê hơgăp lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơgăp lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala, nă pơgai pahla ta tơngai tơm pih kâo, kông tơngai hŏ čŏm nai pêl hơmong čiăng ni, nă ôn tŏ pah hơtai kâo, pah hơtai kăn, tơngai hơgăp lĕ tơngai tơm pih kâo, jing ji anư̆ saleh, jing ji anư̆ salehah, jing ji anư̆ kông ngă siam nao pă tua gơ̆ mĭ mưn tơngai, walaupun mơ̆ng kăt tŏ tiu, pêl tŏ tiu, tơngai pêl kông kăt, pêl kông tua gơ̆ kăt, hŏ wafat ploh nao. Majlis ta kâo ta kăn tơngai lăp kâo lĕ ong ong mai mai tơngai. Đơ ni, hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.